Kathela Kitui. Amwe ma ene nthĩ Masakũ kũkwata mbau walanĩo wa Azimio wa kũsyokea maandamano. Atei ma ndĩni ya Kĩislamu kũtanĩa sikũkũ wa Eid Adha kwĩ ũmũnthĩ. Ene nthĩ kũya Mwingĩ kũendeea na ũsumbũwa nĩ nzou ila syũlikaa mawĩkalonĩ moo na mĩũndanĩ yoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana kaunti yake nĩkwenda ngwatanĩo ya vakuvĩ mũno na silikalĩ ya katĩ kũthĩnĩkĩa thĩna mũkũlĩ wa kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte ikonyo syonthe sya kaunti ya Kitui. Malombe nĩwaweta kana oyu ve na mĩvango mĩseo ya kwĩnza masilanga elĩ manene Kitui, silanga wa Ũmaa na wa Kĩtĩlaĩ, ila syĩthĩĩtwe itetheesya kũlũngalya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa mũsyĩnĩ wa Kitui na isionĩ sya ndũanĩ kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Benjamin Mwaka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ngavana Julius Malombe nĩwaweta kĩw'ũ kĩla oyu mũsyĩ wa Kitui ũkwataa kwĩsĩla mĩveleki kuma silanganĩ mũnene wa Masinga ti kĩanu, na ve na vata kaunti ĩĩ kũmantha nzĩa ingĩ sya kũtw'ĩkany'a na kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩtheu kya kwĩana kũtũmĩwa mũsyĩnĩ wa Kitui na mĩsyĩnĩ atũi, o ũndũ ũmwe na ikonyo syonthe sya kaunti ĩno. The pipeline which draws water from Masinga Dam going to Kitui, it supplies Kitui West and Matinyani Ward, where Senator Mutinda comes from, and it is supplied, but not in enough quantities, because the water, when the project was initially designed, it was supposed to bring water to Kitui town, and the other areas were supposed to be served through boreholes, through dams, through sump wells. Malombe nĩwatavya maseneta kana ĩkwatya silanga ilĩ nene ya Ũmaa na ĩla ya Kĩtimũi, ila silikalĩ nene na ya Kitui syĩkĩĩte mũvango wa kwĩnza na kwambĩĩsya waki wake, nĩsyo syĩsa kũuna ekali ma Kitui nzikaonĩ sya kũmanthĩa kaunti ĩĩ kĩw'ũ kya kwĩana kũtũmĩa kĩla mũsyĩ. We are having what we call the Equalization Fund that we know we have some shares in Kitui County. And the basic commodity, which is water, is one thing that as Eastern region, that is our need commodity at the highest level. You know of Umaa Dam, which is one of the three dams which the national government prioritized to be implemented through PPP. And it's a very viable project. We understand interest has been shown there. And if that project is undertaken, certainly to improve the water supply, not only in Kitui town, but also Matinyani, because Matinyani is just next there. Also, you know, we have another dam called Kitimui Dam. It's one of the dams we had discussed with the principal secretary when he visited Kitui, and it's supposed also to be undertaken. You know where Kitimui is, around Kauma Hills thereabouts. Maseneta nzamanĩ ya maũndũ ma kĩw'ũ na maendeeo sektanĩ ya kĩw'ũ silikalĩnĩ sya kaunti nĩmookĩlilye makũlyo kũkony'a ũndũ silikalĩ ya Kitui yĩthĩĩtwe ĩivathĩa kambuni wa kũnyaĩĩkya na kũĩkĩĩthya ũtheu wa kĩw'ũ Kitui wa Kitwasco mbee wa silingi milioni 8 kĩla mwai kũtwaĩĩsya ũthũkũmi wake, kambuni ĩla maĩkĩĩthisye yĩ ungu wa moko ma kaunti. 8 and 10 million per month, not even per year. But then how are you Because the water which they draw from Masinga, we use electricity to pump, and it's very expensive. But how are you supporting a company that you don't own? And you don't control the board members? How do you support such a company? I think it's in your interest to ensure that this company is transferred into your hands. But then what controls are there? Because you are giving money to a company that you do not own, to people you do not control. Clearly, that's an obvious audit query that we are as a government, Kitui government is paying, subsidizing a company that it doesn't, a stranger actually, a stranger to it, simply because you have not done the paperwork. So, Governor and your team, I would really encourage that you fast track the transfer of ownership, so that now as we continue subsidizing water, it is a company that you own. Na yu Ngavana Julius Malombe ena mĩthenya 60 kwĩkĩa ũtongoi mweũ mbodinĩ ĩĩ ya Kitwasco, na mĩthenya ĩngĩ 30 kwĩkĩĩthya mbodi ĩĩ nĩyalika mokonĩ ma silikalĩ ya kaũnti kĩ-mĩao, no kana kũlũngalya ũthũkũmi wake na ũthaĩkyo wa kĩw'ũ kaũntinĩ ya Kitui. We exited, of course, 2017, and as I said, we've been back, and once you're back, you actually have a myriad of issues to deal with. But more specifically with this one, this matter has been brought by the CCM for water during our board, I mean, during our cabinet, sorry, or current executive committee meeting. And we have agreed we want by the end of September, because we need to be realistic as well. That's when we intend to complete this ownership issue, because it's important and we appreciate. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ o kauntinĩ ya Kitui na maũndũnĩ ma kĩw'ũ, nĩ kana avisaa mũnene mũveanĩ wa ũng'ithya silikalĩnĩ ya Kitui, Gladys Kivoto, nĩwavingũa ĩseso ya waki wa mang'eto kana sand dams wodinĩ ya Kyulunĩ, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, kĩsionĩ kya Kyanzai na Nguni, vala mũvea wake ũkwata mĩng'eto ya kĩmanza kya silingi milioni 120 mwakanĩ ũũ wa kũthũkũma wa silikalĩ ya Kitui, vala wanengeleelya makontrakta ala manengetwe kandalasi ĩsu nĩ silikalĩ ya Kitui kĩanda kya kwambĩĩsya ũthũkũmi woo na kũmenda kũthũkũma kwa mĩtũkĩ nĩ kana mwene nthĩ atetheke na mĩng'eto ĩsu mbua yaua, vamwe na kũnenga ene nthĩ mawĩa. Kivoto nĩwaweta kana kĩla wodi ya kaunti ya Kitui nĩkũtetheka na mĩng'eto 60 kuma mũvĩanĩ wake wa ũng'ithya. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũng'ithya silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Mwandu Gladys Kivoto, nĩwatongoesye ĩseso ya waki wa mĩng'eto wodinĩ ya Kyulunĩ ĩla Kitui kya umĩlonĩ wa sua, vala watambũka isionĩ sya Kyanzai na ũla wa Nguni kũnengane ũthũkũmi kwa makontrakta na kwambĩĩsya ũthũkũmi woo wa kwaka mĩng'eto. Gladys aineena nĩwaweta kana mwaka ũũ wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩmaĩle kwaka mĩng'eto 120 ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mwoo wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui. Ayumbũla kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩvanĩte kwĩthĩa na mĩng'eto 60 kĩla wodi syĩ 40 sya kaunti ya Kitui. Katika docket ĩsu yakwa mwakanĩ ũũ wa 2022, 2023, nĩ na mĩng'eto 120. Na ĩĩ nĩ katika waanĩsya wa Governor Malombe, Julius Malombe, ĩla waetasya kula ene nthĩ, nĩwathanie katika manifesto yake akaaka mĩng'eto 60 kĩla kwa ward. Ũu katika myaka 5, mĩvango ĩla yĩvo na wathi wake na kwa andũ ma Kitui County nĩ kwaka mĩng'eto 2400. Na yu ĩvinda yĩĩ ya mwaka ũũ ũũthela, mwei ũno wa thanthatũ, nĩwambĩĩsye kũanĩsya watho ũsu wake, na nĩkyo kĩtumi tũkwaka mĩng'eto 120. Ĩngĩ nũmbũla kana mĩng'eto ĩvanĩtwe kĩmanza kya silingi milioni 1 kĩla ũmwe, vala wamenda makontrakta kũnenge ene nthĩ wĩa wa moko isionĩ ila mĩng'eto ĩĩ ĩkwakwa. Nĩvo nũkĩte ta chief officer nĩkwatanĩte na ene nthĩ kũnenge contractor ũla twamina ũmũnenge nĩ kana ambĩĩe kwaka mũng'eto ũno. Na nĩneeka wĩto kwa macontractor monthe ala tũminie ũnenge kandarasi kana tũminie ũmanenge tenders kyumwa kĩthelu mĩng'eto 120, nĩ kana mambĩĩsye wĩa ũsu immediately kana mĩtũkĩ, nĩ kana mbua ya mwei wa 9 wa 10 yambĩĩsya kwĩthĩa mĩng'eto ĩsu nĩyakwatĩkana kĩw'ũ, ene nthĩ ma Kitui County kwĩthĩa nĩmafaidĩka, nũndũ kĩw'ũ kyu twekĩa mĩng'eto kĩw'ũ kĩkatonya kwĩthĩa kĩla kĩthĩaa kĩthangathĩnĩ kya Mbatĩa, makethĩa matonya ona mĩng'eto kũsiĩĩa kĩw'ũ, nĩ kana wĩthĩe ene nthĩ makwata kĩw'ũ kya ũnyw'a, kya indo syoo, o na kya ũng'ithya mĩũnda yoo. Ene nthĩ ma isio ii namo nĩmaweta kana mĩng'eto ĩĩ yĩthĩwa yĩ ya ũtethyo mũnene kwoo, na mũno kũkitana na mwoo wa kĩw'ũ vala maweta nĩmakwambĩĩsya maũndũ ma nĩma kavindanĩ kaa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmathengeesya kĩw'ũ vakuvĩ namo. Nĩ mũvea nĩ mũki kũu ametone nzĩ, nũndũ ithyĩ kũu tanoie ũndũ nũndũ wa thĩna wa kĩw'ũ. Ithyĩ ta iveti, ve mavinda mavikaa ũkesa kwĩthwa na kũkoma tũiũkoma. Nũndũ wa kwĩsa kwĩthwa wĩna syana, na syana wĩtia, na kwakya ndaka vaũthelelwe nĩ ũkwĩtha wĩna lĩu na ndwĩsĩ ũua nakyo, nũndũ wa mwoo wa kĩw'ũ. Vaa kwitũ vethaa na maũmũ maingĩ ma kĩw'ũ, kwĩtha thĩna wĩna lĩu na ndwĩsĩ ũua nakyo. Na kĩw'ũ, no vala vua vala mwaingĩla, no va twĩthaa tendaa kwosa kĩw'ũ. Ũkwĩtha ũũ wa kĩw'ũ tĩna w'o, na ĩla tũneewie vaa nĩ mũng'eto nũũseũvw'a. Ithyĩ tũnethe nĩtatũngĩa Ngai mũvea vyũ. Tũnasya, eka tũseũvĩsye mũng'eto tũtĩsye kana myaka yũkĩte mbua yĩwe nĩtũtonya kũkwata kĩw'ũ. Na nũndũ wa thĩna ũla tũtũaa naw'o kũũ mũno nĩ kĩw'ũ, mũng'eto ũũ twakĩe no tũmanzĩa mũno mũno kĩw'ũ. Kĩw'ũ no thua vala wingie, iveti isyumasya kĩw'ũ thua. Na wona itheto no kyakwata kĩw'ũ, wona ti ithe ata? Wona itheto syakwata kĩw'ũ, tyo ti ithe? Kwoou nĩngũtũma mũno. Twakwata kĩ, mũtũmanzĩe kĩngĩ kĩnene, nĩ kana wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmethĩa me aanĩu. Na nĩsĩ kĩu kyonthe nĩkĩkwĩthĩwa mwĩ ngwatano na MCA witũ na ngavana Bwana Malombe. Nũndũ twasisya ta Kyanzaĩ, ithyĩ navu tĩna twĩnesĩ kana kwĩ Ngai, lakini nao ĩtũmanyie kana kwĩ Ngai. Gladys nĩwaweta wodi 40 sya kaunti ya Kitui nĩsiũtetheka na mĩng'eto kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Mĩng'eto ĩsu no nĩ yakwa kĩla ward. Kĩla ward twĩ twaka mĩng'eto ĩtatũ. Na twĩ na ward 40. Kwoou twĩkwata mĩng'eto 120. Na mĩng'eto ĩno ĩ na thooa wa milioni 1. Kwoou budget yitũ nĩ ya milioni 120. Ndilivota Evelyn wa Maũvoo kuma Kyũlũnĩ, ĩla ĩ Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Ĩtina wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũweta kana nĩmeũsyokea mĩatĩanĩo kana maandamano kyumwanĩ kyũkĩte, yu amwe ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩmaweta ve vata wa maandamano, ĩndĩ methĩwe ma ũsyao mũseo vate kwananga ĩvinda. Kĩla mendekethya nĩ kana ethĩwa ene nthĩ nĩmekwenda ũtetheka, no nginya mevange kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mĩseo nongi Mũsumbĩ William Ruto ew'ĩe kĩĩo kya mwene nthĩ. Maineenea na Mũtongoi TV, menda atongoi kuma Ũkamba meyumĩlye kũkwata mbau maũndũ ala matonya ũseũvya ngalama ya kĩmĩkalĩle vate kũtiwa ĩtina nĩ ndongoi ila ingĩ syĩyũmbanĩtye kũtetea mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũthenyanĩ wa ĩyoo, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩtangasie kana nĩkũsyokea mĩatĩanĩo kana maandamano. Yu amwe ma ene nthĩ nĩmaelesya kana aya ti maandamano ma mbee, nĩmo methĩwe na ũsyao mũseo kwĩthĩwa vate vata wa kwananga ĩvinda ĩngĩ. Mũno na kĩĩ, maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kwambata, na no nginya atongoi methukĩanĩsye mũno kũsũvĩa kwananga yĩ ĩvinda, ĩvindanĩ yĩla mwene nthĩ nake ũendee na ũvinyĩka. Maandamano ma mbee tũnaandamanie. Ũkw'a kw'o andũ maitũ mookie weethĩa amwe masya thayũ, angĩ maũmĩa. Na baada ya twamina maandamano, kĩla twaneeneaa tũyaĩsa ona kĩyĩkĩka. Ruto wookie akenga baba moke maneene maũndũ mavangĩthye, naye movangĩthye. Yu nye kĩla ndonya ũneena yu nye ta inye Devi ndonya asya. Maandamano aa tũũneena yu. Yu maandamano aa meandamano yu next week. Ithyĩ tũikwenda kwa kĩndũ kya mbee kũneena. Mũsumbĩ ethukĩĩsye kĩĩo kitũ, ambe ekala nthĩ ethukĩĩsye kĩla ene nthĩ meũneena kana nũtonya kwĩanĩsya. Ti ũtindaa tũkengeta twĩ syana, ũkw'e tũendee na kũũmĩa. Ekala nthĩ, ambe ethukĩĩsya andũ asu meandamanĩa kyaũ, kethe mũtu ũthee, kethe mauta matheew'e, na maisha maitheea. Aa memwenda President William Ruto ĩvindanĩ yĩĩ avikĩe na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ, na mũno mũno kũsũngĩa thĩna ũla wĩkumbĩlĩte mwene nthĩ wa maũndũ ma kĩmĩkalĩle kwambata. Ũsũngĩo wa maandamano, nĩngwenda ethĩe mũsumbĩ asisye ũndũ maandamano metha mailye na ayĩw'a kĩĩo kitũ, nĩ kana atũtheesye syĩndũ, nũndũ mauta maũkie ĩũlũ, na ngalĩ ii tũũthũkũmaa syona iũtũtialĩlya kĩndũ. Tĩavinyĩĩe vyũ, nũndũ ona andũ ma bodaboda nĩmeũteta, ona nĩmeũteta na ene tũmota nĩmosie tũmota. Kwoou nĩngwasya mũsumbĩ ethukĩĩsye kĩĩo kitũ, na aitwĩw'ĩa tei ta tĩ Akenya. Ĩĩ. Metha metana makomane, maneenee kuhusu thĩna ũũ wĩkw'o, tĩmine maandamano, na syĩndũ itheea, no ngũmakwata kw'oko. Nĩndĩ wona mamina kwĩw'ana, kĩla kĩndũ nĩkĩtha kyathi nesa, na maisha mekũendeea na kũsonga na mbee. Maelesya ĩngĩ kana nĩmeyũmbanĩtye vyũ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, na ve vata ene nthĩ onthe kuma isionĩ syonthe makeyumĩlya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kenda kũolwa mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. Ĩndĩ ethĩwa ene nthĩ makethĩwa maikĩa, nĩvatonyeka makaendeea na ũvinyĩĩwa nĩ mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Kwĩ maandamano vau ĩtina nyie nĩnĩnonaa mena ndimalea, nĩneew'aa ndimalea mũno, nũndũ nĩnĩnonaa andũ matanamba ũkwatĩanĩa. Lakini kwa oyu maandamano maĩlĩte etha me kĩla ngalĩko, kũlingana na ũndũ tũvinyĩanĩw'e nĩ William Ruto, mũsumbĩ witũ. Ĩla maandamano mambĩĩa kuma nyũmba kwa nyũmba kwa mũndũ, twekasye kĩsionĩ, ambĩĩa kuma maandamano ũu wa mũkau, aumaale na silia, twose twosane na atũi. Yaani maandamano mambĩĩe kuma nthĩ nginya ĩũlũ, tũkolile maandamano ma Ilovi, tũandamane ithyonthe kana wĩthĩe, yaani mwana ũũ nũtonya ũtwĩthukĩĩsya. Ĩndĩ kana ndiene nĩ mũimũ kwĩw'a mwĩ avinyĩĩkĩku. O ta ũu maweta na ve vata atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba makeyumĩlya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo na mũno kũtetea mwene nthĩ. Maweta kana mbaĩ ya Mũkamba vai vata ĩkatiĩlwe ĩtina ĩngĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, kwĩthĩwa ne kĩeleelonĩ kĩnene kya kũveta mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya. Kĩla tũkwĩka, Kalonzo nake nũkwenda wĩthĩle wa support Raila. Nũndũ ona ithyĩ Kalonzo tũwĩsaa ũmwona asapotete Raila ũndũ vaĩlĩte. Nũndũ wasisya mostly nĩwonaa ta vaa Nairobi, Nzaluo noso syandamanĩte, woka kũũ Ũkambanĩ ndũkesa ona Akamba maandamanĩte vandũ makĩtaa ĩloelo TV nĩ ũndũ Nzaluo syĩkĩte. Lakini yu tũyavinyĩanĩsye mũno vyũ, twaĩlĩte kũandamana vyũ na tũinengwa vinya vyũ nĩ Kalonzo na atongoi ala me twĩ namo matũtongoesye, wĩthĩĩle nĩtwonany'a kana twĩ na nĩtũkũnĩtwe mũno e mũsumbĩ ũũ. Yu maandamano nyie onakwa ndimetĩkĩlĩte kwanza teke mambĩĩa twĩtha twĩ moi tũkambaũngamya wĩa, tũkambotha yu kĩla tũmanthĩte wĩa ũkambaũngama vyũ. Kalonzo waĩle etha wĩ fight na baba. Ti atĩ wĩw'aa Nzaluo syandamanĩa Kisumu onaku asya nũenda ũsumbĩ ũnĩ, nakw'o kwaku Ũkamba ĩkũkilĩtye. Kalonzo twenda ona meko ma ũsumbĩ. Waĩle etha wĩ mũndũ ũkwĩte metho. Baba aiandamana Kisumu, kũu kwitũ tũandamane nginya mĩsyĩnĩ. Ti ũkasya, "Nĩwaveniwe, nĩwaveniwe," kana twĩw'a mũnene witũ aitwa watermelon nũndũ wa kwĩthĩwa atĩ ndwenda kũakiti. Baba embe ayĩkiwa tear gas, waĩle etha wĩ vu mbee. Na ithyĩ Akamba etũ, nĩtwĩtha twĩ fight naku tũkwate kw'oko. Watwĩa tũandamane, tũandamana. Kũu kwitũ kĩla wasya twĩke kyo twĩka. Mũtongoi TV kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tutaendelea. Tũitiana na ngewa ĩsu nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti nĩwaweta kana nũkwĩkĩĩthya vai ilovia sya mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku inatũmĩka ũndũ vataĩlĩte. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma nyinya wa Archbishop wa ABC Timothy Ndambuki, mũtũtia Beatrice Nzisa, kĩsionĩ kya Vyũlya Mwala, Wavinya nĩwaweta kana onthe ala meũkwatĩkana maitũmĩa ilovia sya mwene nthĩ wa Masaku ũndũ vataĩlĩte nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ndeti nĩwathana kana ndeĩsa kũleelya moko nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Beatrice Nzisa Ndambuki, na ũla nĩ nyinyia wa askofu mũnene wa makanisa ma ABC vaa Kenya, Ndakĩtalĩ Timothy Ndambuki, ndũanĩ ya Vyũlya, kĩlio mbunge kya Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, Wavinya nĩwathana kũĩkĩĩthya mbesa sya kaunti ya Masakũ iinaanangwa. Mũyanengie mandate nĩmũthũkũme. Mũikamakw'e na andũ aa me ndongi ma ndũkimwa ũte na kĩndũ. Nĩtakwatĩanĩa. Ndũvũwa mana. There are people who are not progressive. Andũ ala weka development menda o kũtũnga na ĩtina, nakwa mwakinĩ ũla Yesũ wambĩsĩlisye ndyĩsa ũtw'ĩka ngavana ya Masakũ, nĩthũkũma vate tei. Embwa ve mũndũ ũnookĩte vau esĩ ũkĩte ũya mbesa, ĩkĩa ndũlũ ikaĩwe. Kĩtumi nũndũ silikalĩ ũla wumie wa Masakũ County ũnaũtiĩie pending bills sya 2.80 billion shillings. Na ithyĩ tũikwenda ngavana ũthũkũme wume Masakũ wĩna pending bills. Wavinya nũkũweta ala onthe meũkwatĩkana na makoani ma kwananga mbesa sya mwene nthĩ ta meĩtha makyosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Nĩwa mama eũmie, mama nũemie na mbesa, mama nũemie olekelya andũ procurement, mama nĩwĩkie. Those are the things I'm ngeiovũwa nasyo. Na o kembwe nĩ mbesa sya andũ sya Masakũ, o na kembwe nĩtũsyaanĩw'a na kembwe nue inyakwa, you go to jail. Na mbesa sya serikali iivũĩawa ngũĩ. We wathi wakũna maũndũ maku kũu ũtee, watũmĩa mbesa sya serikali naĩ, na ũyĩkwatasya Wavinya, I will throw you under the carpet. Twaisye Masakũ mũikatate kũĩva bill cash. Nĩtakwatĩanĩa? Wewa nĩ mũndũ ũmwĩve cash, lea vyũ. O ĩngĩ nũkũweta silikalĩ yake ta ĩendee na kwĩkasa kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mũveanĩ wa ũima wa mwĩĩ nĩ waĩla, aiweta silikalĩ mbĩtũku ta ĩnaĩ na mandĩni maingĩ ala silikalĩ yake yĩyovete kavyũ kũlĩ kũmaĩva. Nĩnookie sivitalĩ, tũnethĩe bill ya 300 million, about 200 million. Yaani kwambĩĩsya kũĩva KEPSA mbesa isu nĩ kenda manenge ndawa ve ĩkaũ. No kũla kũtheka na kũneena nesa, na nditũma yũmbya akathi ũtũmĩa ujanja. Tũnakwata 700 million from national government. Ĩno universal healthcare. Mooka matila ĩmwe, w'a! Imagine million 800 ivetangĩtwe sivitalĩnĩ. O kavindanĩ kau nĩwamenda ene nthĩ kũĩva ndevi sya NHIF nĩ kana kũola mũio wa ngalama ya ũiiti. Tafadhali, kĩla mũndũ nathi ose NHIF. Mwosa NHIF nĩkũtũtetheesya masivitalĩnĩ maitũ. Nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwamenda anini ma mangavana Kenya kũthũkũma na anene moo na kũthĩnĩkĩa mathĩna kwa nzĩa mbaĩlu ĩla mamekũmbĩla, ĩndĩ ti kũmavetanga ovisinĩ maitũmĩa nzĩa sya kĩsiasa. Deputy governors, myself included, we should know we have one executive governor. Lazima huyu gavana ni mheshimu na nimwombee anywhere I go, sincerely, from my heart. Na yale anasema tufanye hapa, tupitie hapa. Lakini ukiangalia mengine, siasa ya vyama, nini, ndio inapelekwa Senate. Seneta wa Masakũ, Agnes Kavindu, nake nĩwamenda ene nthĩ kũmũkwata kw'oko ngavana Wavinya, akyathana kũendeea kũtethya wĩa wake ta seneta, aimyenda silikalĩ kũtheesya thooa wa syĩndũ sya vata kumana na kwongeleka kwa ngalama ya mũtũĩle. Na mũndũ ũla waĩle kwĩka oversight nesa kwa Wavinya Ndeti etawa Kavindu, seneta wa Masakũ. Na ĩla seneta wa Masakũ wĩona ngavana ũaemwa ĩ wĩa, ninyie nĩmbwa nĩ namba ĩmwe kũmũtavya kana ngavana nũemiwe. Inyuĩ mwona ngavana tonema, embwa Mũtwanda naanema ĩ. Mwona ngavana ũanema, finance bill nĩvĩtũkĩthiw'e, koti nĩwongelilwe, thĩna nĩw'o wingĩvĩte, ni lazima muangalie wananchi, na kwa maana wananchi ndio wamewaweka hapo. Sisi hatuna shida, sisi tuko na chakula. Tiw'o imbaitũ? Lakini mũndũ ũũ wĩ vaa nthĩ, mũndũ ũũ wĩ vaa nthĩ, ũte na kĩndũ na ũte na ũnĩ, na kũũ kũte na mbua, na kũte na kĩw'ũ, eĩka ata? Ala angĩ mevikĩte mathikonĩ aya nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Mũsaũ, seneta wa Makueni Daniel Manzo, katĩ wa angĩ aingĩ. Kĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa Vyũlya Mwala, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Ben Mũsaũ yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, na mũyumbe wa Mwala etawa Vincent Mũsyoka na ti Vincent Mũsaũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea si kĩtanda. Mwaka mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtaamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ isu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mazpoa nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Manzo nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta ta yĩendee kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini kwĩsĩla umyanĩ wa koti. Manzo eweta kana kũvĩtũkĩthw'a kwa mũtalatala wa ilovia Finance Bill 2023 nĩ wonany'o mwĩanu wa kana silikalĩ ya President William Ruto ndĩ na tei na mwene nthĩ. Ũndũ mosumbĩ monthe andũ masumbĩkawa na vinya. Ona ũsumbĩ wa Kenya twosie na vinya vala ve Mũngelesa, na andũ makw'a aingĩ mũno, nginya Dedan Kimathi. Vai ũsumbĩ wa mana, na nĩkyo mũndũ ũnengawa ũvyũ, na Mbivilia yasya ũsumbĩ ũsumbĩkawa na ũvyũ, na ũvyũ nũtemaa andũ. Nĩkyo ũtambonaa maandamanonĩ saa ingĩ. Lakini makwatwa ninyie nĩnthwaa nĩ wa mbee kũthi ũmaumya. Nũndũ nĩnĩsĩ ũvyũ ũsu nĩwĩkaa ata? Nũtemaa andũ. Na nyie siasa ngũnaa kũya kĩkũngũ kya siasa kana ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ndikũnaa siasa syathĩnĩ kya mũthemba ũũ. Ĩndĩ, Archbishop wambĩtĩkĩlya nũũneena ndeto ĩmwe ya Ngai, ĩla ĩkwasya kana Saulo anyuvĩtwe nĩ Ngai nesa e mũndũ mũseo, o ũndũ Ruto na Rigathi mananyuviwe. Nengĩ finance bill mũivĩtĩkisye kya vinya. Andũ masumbĩkawa kya vinya. Naw'o ũsumbĩ wosawa vinya. Keka Ruto ndanaĩ opposition within government, ndasumbĩka. Keka ndainĩte wathi wa Uhuru, o naku Kawaya wĩthwa vathũku mũno saa ii. Lakini nũndũ wa mĩvango ya Ngai, Ngai kwa kĩtumi kyake anamaete u. Kwondũ ũu, kĩla kĩnene nĩ kũsũvĩa andũ ma Ngai. No twĩw'e ũsumbĩ wa mbee. Kwĩ ũsumbĩ waĩ vinya mũno waĩ wa Mbaviloni. Na Nebukatinesa aya nyeki myaka 7. Na vai mũndũ waaosa kĩvĩla ya nyeki. Na kwaetwe mũsumbĩ ũngĩ. Avĩndũa ũsĩ vala vesĩlĩte, Mbaviloni yavalũka, maa kĩw'ũ, mĩũnda yoo ya hanging gardens yooma, na mavinyĩĩwa na mavenwa ũsumbĩ. Nũndũ nĩkwaandĩkiwe mene mene tekel. Mũikeyone mũno. Ngai akatethya Raila akasya Kalonzo tosha. Ũsumbĩ ũnengwa Akamba. Wakatatũ ũũ wa ũmũnthĩ, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu vaa Kenya na nthĩ yonthe nĩmakwatĩanĩa kũtanĩa sikũkũ wa kũthĩnza na kũĩsanĩa vamwe wa Eid al-Adha, Akenya maikũlw'a kũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya vai mũndũ ũnaũmĩw'a nĩ maũkĩlĩlo ma kwĩkinyĩa kwa ngalama ya mĩkalĩle, ala kwa oyu maendeeete kwĩkĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma ũkwati wa nthĩ mũisyonĩ. Babu Kassim, ũla nĩ imam mũnene wa ndĩni ĩĩ ya Kĩsilamu, aineena kavindanĩ kala watongoesya mboya sya ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Muslim Center mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩwaweta nĩ waĩlu methonĩ ma Ngai kũũngama na kwonany'a wendo kwa ala mena mathĩna, vala aikũlya silikalĩ kwĩkĩa mĩtalatala mĩthĩanu kũkitana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Allahu Akbar. Nĩ kavindanĩ kala mavika kĩwanzanĩ kĩĩ kya Muslim Center kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, matongoew'e nĩ Imamu mũnene Sheikh Kasim Omar. Vala aatĩĩi ma ndĩni ĩĩ ya Kĩsilamu maweta mwolooto mũnene wa kũtanĩa sikũkũ ĩĩ ya kũthĩnza na kũtana ya Eid al-Adha ta kũĩsanĩa na andũ ala mate na ũkwati wa kwĩana. O ta ũndũ ĩvuku ĩtheu ya ndĩni ĩĩ ya Quran ĩnenganĩte mwolooto. Siku hii ya leo ni siku ambayo natakana Waislamu tuendelee kudumisha amani na vile vile tuendelee kusaidiana, kwa sababu Idi ama sikukuu si ya watu binafsi, ya mtu mmoja peke yake ama ya watu binafsi, bali ni Idi ya kila mmoja. Kila mmoja lazima ashirikishwe na kila mmoja lazima aoneshwe mapenzi katika siku hii ya leo. Tutakuwa ni wenye kuwasaidia wale ambao hawajiwezi katika jamii, mayatima, wale mafukara, wale maskini na wengineo ambao wametuzunguka katika jamii. Leo ni siku ya kusherekea pamoja nao. Kwa hiyo kila yule ambaye yuko na kitu amechinja katika nyumba yake, basi ahakikishe ile nyama anamfikishia jirani yake, amemfikishia maskini, yatima na kila yule ambaye itakuwa hajiwezi. Ũneeni ũũ ĩũlũ wa kũĩsanĩa ũyũka kavindanĩ kala namba nene ya Kenya yĩendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ nzikayonĩ sya kũmantha kĩndũ kya kwilĩla mesanĩ na kwĩkĩa nda. Kĩndũ kĩla kyothothetwe nĩ kũendeea kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle na mũno mathooa ma malĩu ala matanaakĩka nesa mĩũndanĩ ya aĩmi, vaa aatĩĩi aa mayũya mũno kũkonya kĩĩ. Gharama ya maisha ambayo tunaishuhudia leo hii katika nchi yetu ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana. Ni jambo ambalo linazonga sana wananchi, especially ikitathminiwa kwamba hakuna makazi, kwamba pesa yenyewe iko duni, iko kidogo, alafu pia mambo ambayo mwanadamu anafaa kufanya ama Mkenya anafaa kufanya ni mengi yakilinganishwa na kipato ambacho anacho. Watu wako taabani sana kwa sasa. Maisha yako juu zaidi. Imefikia kiwango cha kuwa hata wengi wanalala bila kula. Na tulikuwa tunajua sisi, tuliambiwa ni bottom up. Na tulikuwa tunajua sisi tutatolewa chini tupande juu. Kwa hivyo tunaomba tafadhali waangalie, rais aangalie hiyo, na serikali yote ya Kenya Kwanza iangalie hiyo. Kumana na kĩĩ, atongoi matongoew'e nĩ ala ma silikalĩ ya katĩ ya Kenya Kwanza maendeka kwĩkĩa mĩtalatala mĩthĩanu ya ũndũ wa kũthĩnĩkĩa yĩimũ yĩla yĩendee ũkũnĩa Akenya metho. Ĩũlũ wa kĩĩ, aatĩĩi aa maikũlya Akenya kũlika maũnĩ kũmantha ũsũngĩo kuma ĩũlũ kwa Ngai. Aangalie mambo ya chakula kwanza. Chakula kwanza. Unga ushuke. Unga ukishuka, chakula ikishuka, mambo yale mengine yatajipeleka. Kwanza, kitu cha kwanza, aangalie chakula. Ni wengi twako mijini hapa, mtu hajiwezi, mtu hana chakula, ana watoto na hawezi walisha. Pia hiyo kupanda kwa mafuta itatu affect sana. Kwa hivyo pia iangaliwe kama inaweza kurekebishwa. Serikali iweze kuangalia vile ambavyo inaweza kufanya ili iweze kushukishia wananchi gharama hii ya maisha ili wananchi nao waweze kuweka kitu mdomoni na pia waweze kusomesha watoto wao. Kumwomba Mwenyezi Mungu ajaribu kuboresha maisha yetu na ajaribu kuitengeneza nchi yetu ili maisha haya na hii gharama ya maisha iweze kuteremka kuwa chini. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Kũngĩ, ngwatanĩo ya atongoi ma mĩĩkĩĩo yĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ nĩyenda atongoi ma kĩ-ũteti ũkalĩkonĩ wa ũlei na wa silikalĩ maie ivathũkany'o syoo ũtee na kũtetheesya mwene nthĩ kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Ĩngĩ, atongoi aa nĩmaelesya kana nĩvatonyeka syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na ũng'ei ikaendeea na kwongeleka ethĩwa ngalama ya kĩ-mĩkalĩle ĩivikĩĩa na kũtheea. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwĩsĩla kwĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩsu ya Interfaith vaa kauntinĩ ya Masakũ, Sheikh Said Abdallah Mutisya, nĩ kana atongoi ma kĩũteti nĩmaĩlĩte ũveta ivathũkany'o ila methĩĩtwe nasyo na kũia mavata ma mwene nthĩ mbee. Twasisya maisha nĩmambatie mũno. Andũ aa ma kawaida ala yu meĩtwa hustler meitonyana na maisha vau mavikie. Kĩla kĩndũ ĩkyambatie, fees wĩ ĩũlũ, lĩu wĩ ĩũlũ, ona kĩw'ũ kĩ o ĩũlũ. Ĩndĩ tũekane na tofauti sya syama. Syama syaĩ o vyeko sya ũlikya andũ ivelanĩ, lakini ti syo Kenya. Kenya yĩvo kwĩ kyama na kũtaĩ. Ĩndĩ o tũinenga president witũ na mũnini wake o ndaĩa, na mwa angĩ me nthĩnĩ wa ũpinzano namo tũimanenge ndaĩa, mamanye Kenya ĩ yitũ, na mayĩkala ĩmwe, na mayĩka ũkũlany'a tofauti sya syama. Meineenea ngalama yĩambata nĩkĩ, na meitethany'a, na mayĩetewa idea sya ũtwaa Kenya mbee eka sya ũkita, nĩ kenda ĩndĩ wĩse kwĩthĩa andũ ala ma kawaida syĩndũ nĩsyaeka ambata, na no twĩsĩ syĩndũ syonthe syambataw'a nĩ mauta. Mauta nĩmambatĩtye. Yu twĩ 16%. Yu mevu mũndũ ũla wa kawaida kũtonya maisha asu. Tivo crime ĩkwingĩva, tivo mathĩna maingĩva, tivo ũvenani ũingĩva, na ĩndĩ mũuo yanangĩka. Nakyo andũ ma ndĩni nĩtũũlea, twĩasya twenda Kenya nzeo, Kenya yĩ mũuo, silikalĩ ĩna ngwatanĩo, na mbwa no tũkũlana, tũikũlanasya syĩndũ tũilye mesanĩ, ti kũkita. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Doctor Yusuf Ahmed, ũla nake wendaa asyai na silikalĩ kwosa na ũito momanyĩsyo ma ndĩni ya Kĩisilamu kana madrasa, aweta kana kĩsomo nĩ kya vata kwa kĩla ũmwe na nĩ haki ya kĩla mwana. Na wanapewa ethics ambayo CBC inatilia mkazo mambo ya ethics, mwongozo vile watu wanaendelea na heshima na kuendelea na uaminifu. Ethics ni important sana, na upande wa madrasa iko subject nzima ambayo inasimamia mambo ya ethics peke yake. Kwa hivyo ni muhimu sana, na hii madrasa imefuata mfumo wa CBC kabisa. Manake si hapa nchini Kenya tu, hata nchi nyingine kama Nigeria, Mali, Egypt, wapi, zile kuna Waislamu wengi, madrasa zinasimamiwa hata ni serikali. Hata walimu wa madrasa na maimam pia wanalipwa na serikali. Na hapa nchini tutafika hapo, inshallah. Tunatilia mkazo sana. Manake mtoto si mtoto wa Muislamu au sio Muislamu, mtoto ni wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo akielimishwa, anaelimishwa kwa sababu ya niaba ya nchi ya Kenya. Akiwa mtoto ataelimishwa awe mzuri, atakuja kusaidia nchi yake. Na kwa hivyo ni lazima watoto wasomeshwe ni walimu ambao wanalipwa ni serikali. Ikiwa ni wa shule au madrasa, wote ni moja. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. O kavindanĩ kau, nzama ya maimamu na atavany'a vaa Kenya, ĩla yĩsikie ta CIPK, nĩyakũlya silikalĩ ĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũtũmĩa nzĩa sya ũneenany'a kũthĩnĩkĩa ivathũkany'o syoo sya kĩũteti na ngalĩko ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga. Maineenea kũya Tononoka, kana maneenea kũya Tononoka, Mombasa, ĩvinda ya mboya sya Eid ul-Adha. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩmatwaĩsye mboya sya kũtanĩa sikũkũ ya Eid ul-Adha kĩwanzanĩ kya Tononoka. Aineena ĩtina wa mboya ii, Sheikh Abu Hamza nĩwathingĩlĩla vata wa Mũsumbĩ William Ruto kũtwaĩsya ũneenany'a na Raila Odinga nĩ kana kũsiĩĩa mĩatĩanĩo ĩla ngalĩko ya Azimio ĩtangaasie kũsyokea mwainĩ ũkĩte wa mũonza. Aiweta kana ve na mũisyo mũnene kwĩ nthĩ ya Kenya, nĩkwĩthĩwa ũkwati nũtonya ũtũngwa na ĩtina nĩ kumana na ĩvyũvĩ ya siasa. Na yataka sisi tupate darsa kwa zile nchi ambao zipo kwenye matatizo. Tunaona nchi zenye matatizo zote zinakuwa na tabu. Kwa hivyo sisi kama umma tunataka tuwaombe viongozi wote, sawa walioko ndani ya serikali au walioko kwenye opposition, tuwaombe kwamba waangalie namna ya kutatua matatizo yao kwa njia mzuri, wala si kuleta vurugu, kwa sababu yule mlala hoi ambaye unajaribu kumtetea, ukimkosesha ile siku moja kwenda kufanya kibarua, huwa hukumsaidia, umemfanya alale na njaa, kwa sababu kuna watu pasina kwenda mbio, mkono wao hauendi kinywani. Kwa hivyo tusije kufikiria sisi tukasema twawapigania masikini, tukazidi kuwaumiza wale masikini. Hamza nĩwenda silikalĩ na ngalĩko ya ũvinzani ĩvikĩĩe kwĩkala nthĩ na kwĩtĩkĩlana nĩ kana kũtwaĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Kwa hivyo pande zote mbili tunaziomba zikae chini, waangalie namna ya kutatua matatizo yao. Vipi sisi twenda nchi jirani kuwataka kuwafanya IGAD wafanye sulhu kwenye nchi nyingine, ndani ya nchi yetu twashindwa kutatua matatizo yetu? Itakuwa hatujafanya sawa. Ikiwa sisi tuna uwezo kuwasaidia nchi nyingine kutatua matatizo yao, kwanza tutatue matatizo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Sheikh Mohamed Khalifa, aweta kana vena vata wa ngwatanĩo na kwonany'a wendo nĩ kana kũtwaĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Aimenda aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kũtetheesya ala matetonya. Wito wetu ni kwamba tudumishe amani katika nchi yetu ya Kenya, tuwe na upendo, tuwache mambo ambayo kwamba yatafanya nchi ya Kenya kuwa katika hali ya mivutano. Ni lazima tumwombe Mwenyezi Mungu majirani wetu ambao kwamba wamo katika hali mzito kama Sudani, nchi nyinginezo ambao kwamba katika vita, tumwombe Mwenyezi Mungu Kenya yasitufikie. Na sisi hapa lazima tuwe na amani, na kwa siku ya leo tuhakikishe ya kwamba ile sunna ambayo kwamba ni ya kuchinja, yoyote mwenye uwezo, si lazima uwe ni tajiri milionia. Mungu iko amekuruzuku, kila amekuruzuku, tinda mpe mwenzako, ni thawabu kubwa sana kulisha watu wakati huu ambao kwamba ni wakati wa ukame, wakati ambao kwamba ukame wa pesa, ukame wa kazi, mfumuko wa bei. Kwa hivyo lazima tukumbukane na tupendane. Kwa hivyo naomba Waislamu wote nchini Kenya na wananchi wa Kenya tuwekeni amani na tusaidiane. Yule ambao kwamba ameruzukiwa, amwangalie yule ambao kwamba hali yake ni ya chini. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Angelina Musee ĩtũtwaa ũthyũmũonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩtũsyokethetye. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Ona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩvingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15 sya ũkĩ. Isu nĩ kwa myei ĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Seũvya maisha na insurance. We nĩwĩsĩ kana life insurance policy nĩ ya vata na nĩkũtetheesya kwĩsũvĩa vamwe na andũ maku? Ĩĩ nĩ insurance ya ĩvinda yĩasa, na mũndũ nĩũĩvĩaa kwa ĩvinda yĩasa na nĩtetheeasya ĩvinda yũkĩte ya thayũ. Mũsyĩ waku wĩ ũsũvĩonĩ ethĩwa ve ũndũ ũkethĩwa. Ũvoo ũũ waetwe kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye ĩmwe. MCA wa wodi ya Nguni Mwingi ya Kati, Jeremiah Mutua, nĩwakũlya maovisa ma mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, ũĩkĩĩthye kana nzou ila syĩ kĩsionĩ kya Ngoonĩ Sosoma Ukasi nĩ syakuthũwa. Mutua nĩwaweta kana nzou ii ta siendeeete na kwanangany'a malĩu ala me mĩũndanĩ, o vala ũkũelesya kana ene nthĩ ta maneethĩiwe na ĩvinda yũmũ kũthooa mbeũ sya kũvanda kumanwa na yũa yĩla ĩneekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, na mũno ĩlembeta ya Ũkamba. Lina Mũsangi watũmbanĩsya ĩ ngewa. Oonena na kameme ka MCA ũũ wa wodi ya Nguni nĩ Mwingi ya Kati, Jeremia Mutua, nĩwaweta kana ene nthĩ isionĩ imwe sya wodi ĩĩ ta mavithũkĩĩtwe nĩ nyamũ mũthemba wa nzou mĩũndanĩ yoo kavindanĩ kaa ene nthĩ maendee na ngetha. Kuma myaka ĩla mbua yĩthĩĩtwe ĩkua, ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩnavĩtie ya mwei wa kana, mbua nĩnũie mbingĩ mũno, na Nguni ward nĩnakwatie mbua mbingĩ, na andũ makwa nĩmanavandie lĩu mĩũndanĩ, na Ngai atethya, tũnakwata mwee, tũnakwata ndengũ, tũnakwata mũvya, tũnakwata watermelon, na malĩu angĩ maingĩ vyũ me mĩũndanĩ yitũ. O na oyu tũũneena, nũndũ lĩu nĩ mwingĩ mũũndanĩ, andũ maendee ũketha, maendee ũvũa ndengũ na nzoko syoo. Kũu wĩa nĩ mwingĩ vyũ mũũndanĩ. Kĩw'ũ kĩ ithimanĩ, andũ nĩmonye kĩw'ũ o vandũ vakuvĩ. Ĩndĩ ve na kĩndũ kĩkwatie kũtũthĩny'a, nzou na nyamũ ingĩ sya kĩthekanĩ, kũlika mĩũndanĩ ya andũ na kwanzĩa kũya kĩla andũ manamanzie. Just imagine. Nĩwaweta kana nzou ii ta siendeesye kũtwaĩsya wanangĩko mwingĩ isionĩ sya Ngoonĩ, Ukasi, Sosoma, o vamwe na isio ingĩ kavindanĩ kaa ene nthĩ maĩ na ĩvinda yũmũ kũthooa mbeũ, o vamwe na ngarama ingĩ sya ũĩmi kumana na yũa ĩla ĩneekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Area ĩtawa Ngoonĩ, ĩ Sosoma, Mwanzele village. Syumwa ilĩ syaatĩanĩe, nzou syalika mĩũndanĩ, syũya lĩu ũla wĩ ku mũũndanĩ andũ manamanzie na mbeũ ĩna thooa mũnene vyũ. Kilo kĩmwe kya ndengũ kĩumaa 200. Na andũ mang'ang'ana, mathooa ndengũ isu mbeũ manavanda, na lĩu mwingĩ vyũ mũũndanĩ. Na ii nzou ikũka syũya ũ mũvea, syũya ũ mwee, syũya ii ndengũ, syũmyokĩlya mĩũndanĩ. Twĩtindĩu. Jeremia nĩwongela kũweta kana o na ĩtina wa nzou ii kũlũngw'a myei kauta nzelu, yu nĩsyokie isionĩ ii o vala watũla maovisaa ma KWS mũtĩ kwa kĩla waweta ta matekwosa matambya ala maĩle. In December last year, it was the same scenario. Nzou syoka area sya Mũsovo na area sya Sosoma syaya na andũ mokala mĩũndanĩ. Na minister, I mean, CS Penina Malonza, Ooka twamantha nasyo, twalũngya na syathi. Na twatia tweekĩa measures. Nũndũ ũũ ti ũndũ ũthela mĩtũkĩ. No nzou syoka syũya na syũthi syatĩe kĩw'ũ. Nũndũ maybe kũla syĩkalaa mbua ĩnauwa nesa. Na isyatĩe kĩmeo kĩu na kĩw'ũ kĩla kĩ kũu Ngunĩ. Ikũka syũnywe kĩw'ũ, syũĩe andũ mĩũnda. Twasya, asikalĩ ma KWS nĩmethĩwa me on alert. Yu ajabu nĩ kana nzou syooka ngoonĩ, namakũnĩa simũ, manakuie 2 weeks, makwĩsa kwa kwimanza. 2 weeks, imagine. Syoka Sosoma namakũnĩa simũ, mookie once. Na matũnga ngalĩ syoo. Twĩsĩ nĩ thĩna wa transport mena w'o. Twĩsĩ maovisa ma KWS nĩo manini. Twĩsĩ mũvango ũthiaa ata katika KWS. Nĩwaweta kana kũlikĩlwa nĩ nyamũ ii ta ũkũno mũnene kwĩ aĩmi kĩsionĩ kĩĩ na vala aingĩ mekwatasya ũĩmi. Othingĩlĩĩla kana kwĩthĩwa kwa nyamũ ii andũnĩ ta ũtato mũnene na mũisyo mũnene kwĩ mathayũ ma ene nthĩ. Nzou ii tũneena syĩ ngoonĩ. They are not going anywhere. Syĩ Sosoma, vandũ vetawa Kathũngũ, ona Mũsovo no syũweteka ku. Vandũ vetawa Kĩanda kya Ũkasi. They are there. Twĩkwona asikalĩ ma KWS. So, ithyĩ ta ene nthĩ, twaĩle kwĩka ata? Nũndũ tũkwĩkĩa vitii mwingĩ vyũ kũmanza lĩu mĩũndanĩ, tũkwata lĩu witũ, lakini nyamũ sya kĩthekanĩ syĩkwa siũtũĩa. Na ala asikalĩ ma KWS maũkua ĩvinda yaasa vyũ kwa kũlũngya. Nĩ ila claims, twausũsya mathangũ tũtwae, vai mũndũ ona ũmwe wa ũkũsĩ waasya nĩneeviwe nĩ ministry. So what are we supposed to do? Wĩsĩ ve ĩvinda ĩngĩ ũkwĩsa kwĩthĩa nĩmakwenda kwĩkĩa ene nthĩ mathĩnanĩ ma kwosa motaa na mangi moae nyamũ sya kĩthekanĩ. We don't want to go that direction. Kũu nendaa kwĩtya wĩtano very specifically kwa ministry na asikalĩ ma KWS ala makwĩthukĩĩsya kĩndũ kĩno. Tafadhali, mũlũngi nzou. Mũika attempt ene nthĩ kwanzĩa kwinga nzou na moko moo, nũndũ no simũae kana andũ makũaa i nzou. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Nguni Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Atumĩa ma mbaĩ ya Ambeere, Ngome na ĩla ya Aembu, Nyangi Ndiriri, nĩ maumanĩa ũkũlyo kana ũkũlyo kũla kwĩ ũtongoi mweũ wa kĩũteti silikalĩnĩ nene na ĩla ya kaunti ya Embu nĩ kana ĩmatetheesye ala makwatie kĩlungu kya mĩũnda kuma kĩthekanĩ kĩla kĩthĩĩtwe kĩkũmĩlĩtwe nĩ ngusanĩsyo kya Mwea Settlement Scheme kũtũa mĩũndanĩ yoo. Maineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa ũmbano woo sokonĩ wa Siakago, nĩ maweta ta methĩĩtwe meteelete ĩvinda ĩasa maũtanu kana mavike na kũnewa mĩũnda yoo. Mwene kĩvĩla wa atumĩa ma mbaĩ ya Ambeere na ĩla yĩsĩkĩe ta Ngome, Eston Nyaga, nũkũweta ta methĩĩtwe meteelete kwa kĩlungu kya kalivu myaka 10 nĩ kana monw'e mĩũnda yoo mavikĩie na kũtũa. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Maineenea Siakago Mbeere ĩtina wa ũmbano woo, mwene kĩvĩla wa atumĩa ma mbaĩ ya Ambeere na ĩla yĩsĩkĩe ta Ngome, Eston Nyaga, nũkũweta ta methĩĩtwe meteele kwa kĩlungu kya kalivu myaka 10 nĩ kana monw'e mĩũnda yoo mavikĩie na kũtũa. Tunataka kuuliza serikali kupitia kwa gavana wetu wa hapa Embu, Her Excellency Cecily Mbarire, wafikirie kupeleka wale walifaidika na kupatiwa mashamba huko Mwea. Tunaona tumekaa sana miaka mingi. Hii cheti ama title deeds zilipeanwa 2016 mpaka wa leo, hii ni mwaka wa 8. Na hiyo ni miaka mingi watu wakikaa bila kupelekwa kwa mashamba yao. O ĩngĩ nũkũweta atongoi ma kĩũteti ta methĩĩtwe mailikĩlĩĩla ĩseso yĩĩ na kũtuma yĩemela, na vala Nyaga ũkũweta kũema kwĩanĩwa kwake nĩ kwona andũ maendee na kũtũa kĩthekanĩ kĩĩ, ũndũ ũla ũkũweta ta ũtumĩte kalivu andũ angĩ 7,000 maema kũtũa mĩũndanĩ yoo ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ. Kama sasa tunaona watu wameanza kutoka hata sehemu mbalimbali wakiingia huko kwa shamba hilo, wamejenga, na sasa tunataka kuuliza serikali ifanye jambo hilo haraka iwezekalo kwa over 7,000 beneficiaries, na ndio tunataka tupelekwe sisi sote, si ati ni wa kina Ngome ama Mbeere. Tunataka wale wote walipatiwa mashamba huko wapelekwe. Mũyumbe wa tene wa kĩlio mbunge kya Chicago, Sylvester Matei, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa atumĩa ma ngome, eweta ene nthĩ ma Mbeere ta maendee na kwasya ũmĩĩsyo ĩla mekwona ala ũkwasya ta andũ eũ maendee na kwĩkwatĩa mĩũnda kĩthekanĩ kĩĩ. Tumengojea hiyo miaka yote na our patience is getting exhausted. Na ni kuzuia tu tunazuia watu, kuambia wawe watulivu, hatutaki vita, hatutaki fujo, kwa sababu Mbeere ni mtu wa amani, lakini he can get to the last point. Kwa hivyo tunataka kusema ati we have got 7 more years, we have waited for 7 years and we cannot go build there. Ũngĩ atumĩa aya me na woni wa kana ala maminĩte na ũkwata kĩlungu kya mĩũnda kĩthekanĩ kĩĩ nĩmeĩtha na ĩvuso ya kũĩma na kwĩyendeesya. Manake kama ingekuwa kama ni kukaliwa, saa hii tungekuwa hata sisi ni matajiri. Juu tungetajirika na hiyo shamba, tungetajirika na ile kufanya kazi tunafanya ya kulima, sababu sisi tunajua kulima. Sisi hatuombi, yani mikono yetu ni kuuza kwa mashamba na tunatoa ile. So kwa hivyo ile tunaita njaa, hatungekuwa na njaa sana wa Mbeere, sababu tuko na mashamba ya kulima. Tunaona watu wanataabika sana kwa kukosa chakula, lakini tunaona kama wenye mashamba walipelekwa huko, hata chakula ingekuwa mingi hapa Embu. Hata cheti hicho zingekuwa zikisaidia watu hawa zaidi ya 7,000, kwa sababu hata badala ya kulima, wengine wangekuwa wakilima zaidi, wengine wangekuwa hata wakikopa pesa na kutumia hizo titles. Kwa hivyo, kama jambo hilo lingefanyika na limalizike, ingeleta usaidizi ama ingeleta faida mingi sana kwa wale walifaidika na kupatiwa hawa mashamba. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nthĩnĩ wa Vilingi, ndũnyũ nĩ kana atandĩthya sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni nĩmaendee kũĩa silikalĩ ya kaunti ĩsu kwĩsĩla mũvea wa itheka na ũvangi wa masoko kwongela kĩthito kũĩkĩĩthya nĩmakwata mwanya wa kũtwaĩĩsya viasala syoo vataingwa mũvivinyano ũla ũkũsĩĩwa mũno mĩthenyanĩ ya soko. Atandĩthya aa na ala amwe moo mavikĩte kĩkalonĩ kya ũaany'a kũvangwa kwa soko ũũ mwainĩ wa kana mwaka ũũ. Maineena nĩmaweta silikalĩ ya Makueni ta yĩendeeyete kwĩkusya kwosa matambya ala yathanie ĩkwosa ma kwambĩĩsya kũvanga soko ũsu, vala menda mawendekethyo ala metĩkĩlanile kwoswa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Ken Mũlinge nĩwavika sokonĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Nĩ mũvivinyano ũla ũkũsĩawa mĩthenya mingĩ ya ndũnyũ sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni kumana na kũkosa mwanya wa kwĩana wa atandĩthya na athooi kũtũnya. Amwe ma atandĩthya yu maiweta kũtwaĩsya viasala sokonĩ ũũ ta kwĩthĩĩtwe na kĩlĩso kwa kavinda. Vaa ĩvinda ya soko venthaa ve na thĩna wa kwĩthĩa vai na vandũ andũ matonya kwĩthĩa matonya kũvanga syĩndũ. Angĩ nĩmokaa sokonĩ, na mooka mũthenya ũmwe mailea kũka ĩngĩ nũndũ mai na vandũ matonya, mai nafasi ya ũvangĩthya, ya ũvanga mĩio yoo. Angĩ nĩmaekie kũka nũndũ wa kwĩthĩwa vai na nafasi ya ũvanga syĩndũ syoo. Soko twĩthũkũma ũndũ ũla vaĩlĩte, ĩthĩawa ĩ congested. Ĩĩ, ũkethĩa mĩthũkũmĩle ĩthĩawa ĩna thĩna. Na nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũthenya wa Wakatano, mũthenya ũla wa market day, ũkethĩa nĩmakosaa space na melea ũvanga wĩa woo. Ĩĩ, kwoou nĩtwĩthĩawa na wasyo mũthenya ũsu. Kĩĩ kĩthĩtwe kĩo kya mbee wa myaka 3 na nusu ĩtina wa kwatha kĩwanza kya kũtũnĩa nĩ silikalĩ mũvĩtu wa kaunti ya Makueni ungu wa ũtongoi wa Profesa Kivutha Kibwana. Ĩtambya yĩla yĩkĩte kĩsiĩ kwa amwe ma atandĩthya kũema kũvika sokonĩ ũũ mĩthenya ya ndũnyũ na soko ũũ kwasya ĩvuso ya kũendeea na kwĩana. Pasenti ĩla yũkaa Kibwezi nĩ, twathiona ti nusu. Ti nusu. Nũndũ Kibwezi nĩwĩsĩ nĩ soko nene. Na kusema ukweli, kulingana na vala namyonele, na ũndũ ũla andũ methĩaa, yu tikĩtaa kwaanĩka andũ makĩka kũthi o kũndũ kũngĩ, ambapo isu wĩthĩaa, isu nĩ mbesa wĩthĩaa syaĩle kwĩthĩa ilikaa vaa soko ũũ, na soko witũ ũkĩendeea, tũkĩthĩa ta mapato nĩmongeleka, ona ũvandenĩ wa serikali, ĩla ma collection yoo nayo ĩkyambata. Yu andũ aingĩ nĩmathamie sokonĩ na mathi kũthoeekya syĩndũ syoo kando wa nzĩa kwĩ kĩtoo, nĩ risk kwa ngalĩ nũndũ wa kwĩthĩa nafasi kũũ nthĩnĩ nĩ nini, na kwĩ na customer syĩkũka kũu nũndũ nafasi ya kũka kwĩ na thĩna. Ene nthĩ ayu maenda ngavana oyu wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtandĩthya na masoko, kũlikĩla katĩ na kũĩkĩĩthya soko ũũ nĩwatengewa kĩwanza kya indo na malĩu ta soko ingĩ nene sya kaunti ya Makueni sya Mũtitũ wa Ndei, Makindũ na Emali. Ũkya kwĩthĩa masoko nĩmatengewa myanya yĩanĩĩe ya ũthũkũmi. Kwa ngelekany'o, ta vaa kwitũ Kĩbwezi, twĩ na soko wa indo, twĩ na soko wa ũteea syĩndũ nini ta ngũkũ, na masingira nĩ poa ta masisya, tũikwona ka vandũ va kwĩtethya. Nĩtwaĩle kwĩthwa twĩ na urea, nasyo syĩ vakuvĩ ũkethĩa nĩtwatetheka. Ila ingĩ tũkũlya mũnangango, nĩtwongeleelwe shedi, nĩtwongeleelwe myunyĩ, nũndũ vaa andũ nĩmethwaa maiteseka mũno ĩla kwĩthwa na sua yingĩ. Kwĩthwe na myunyĩ mĩseo, nĩ kana ĩla mũkwosany'a mbesa syenyu sya koti, mwĩkethĩe mwosa o vandũ vathei, andũ maendee na ũkw'a. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwĩ ũmũnthĩ nĩ wakomana na timu ya Kenya ĩla ĩnavikĩte mathaũnĩ ma Special Olympics na ala manatwaiwe kũya Berlin, nthĩ ya Germany. Gachagua nĩ wakathĩĩa timu ĩsu kwa kũkĩlya kĩvendela kya nthĩ ya Kenya na kũkwata mitila 25 kwa vamwe. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa kũnengelelya maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Sharon Ndinda atwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tũkomana mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩendee na kũmanyĩthya oyu nĩtia nthĩnĩ wa kĩlungu kya Wasya wa Mũĩmi na Stephen Mwema.